sehat alami. Kali ini saya akan berbagi resep alami untuk mengobati batuk kering khusus orang-orang dewasa ya. Berikut ini bahan-bahannya, yaitu yang pertama jeruk nipis atau jeruk beras, jeruk nipis satu buah jeruk nipis, kemudian serai satu batang cukup, kemudian satu jempol jahe, kemudian madu 1 sendok makan madu, kemudian air 300 ml, 300 ml. Kalau dia segitu air mineral 320 ml lah. Video ini sampai selesai ya. Oke. Oke, kita pertama singkirkan terlebih dahulu. Kita kupas ini. Kita kupas. Serainya kita potong kecil biar lebih mudah. Kita rebus dengan air tadi ya. Oke, kita rebus dengan air.
mendidih ya, dalam aci kita campur jadi satu. Rebus sampai mendidih. Rebus tidak harus sampai terlalu mendidih ya, yang penting warnanya udah berubah.
Kemudian sambil menunggu ini kita potong jeruknya. Sambil menunggu dingin kita potong jeruknya, kita peras ya. Ya. Terus juga bisa menggunakan sendok untuk mengaduknya atau menggunakan satu batang serai lagi untuk mengaduknya, dan kita campurkan lagi juga boleh ya, biar lebih terasa nikmat. Oke. Sekian yang bisa saya sampaikan, semoga bermanfaat ya. Diminum 1 kali sehari.